Yakaunpaus tshooj 3, tus nplaig. Cov kwv tij, tsis tsim nyog nej coob leej yuav ntshaw ua xib hwb, rau qhov peb paub hais tias Vajtswv yuav ua tib zoo taug peb cov uas yog xib fwb nruj dua li taug lwm tus. Peb txhua tus pheej ib sij ua yuam kev ib zaug. Tus uas tsis tau hais lus yuam kev ib zaug li, tus ntawd yog tus uas zoo kawg nkaus. Nws tswj tau nws lub siab thiab nws lub cev huv tib si. Peb xam xauv rau nees, nees thiaj mloog peb lus. Peb thiaj tswj tau kom nees mus qhov uas peb xav mus. Nej yuav tsum xav txog lub nkoj. Txawm yog lub nkoj ntawd loj kawg li thiab cua daj cua dub ntsawj hlob npaum li cas, los lub nkoj yeej mus raws li tus duav hlais dej me me uas nyob tom tw nkoj uas tus tsav nkoj hwj. Ib yam nkaus li ntawd, txawm yog tus nplaig yog ib tug me me nyob ntawm lub cev xwb los tus nplaig muaj peev xwm hais tau ntau zaj. Nej sim xav saib, ib lub hluav ncaig taws me me xwb los muaj cuab kav kub toj roob hauv pes txhua nrho. Tus nplaig zoo li hluav taws. Tus nplaig ua tau rau txoj kev txhaum nthuav loj mus thoob plaws yus lub cev. Tus nplaig ze tau hluav taws hauv ntuj tawg los hlawv peb txoj sia. Neeg cob tau txhua yam tsiaj kom mloog lus, tsis hais nas, noog, nab thiab tej ntses uas nyob hauv hiav txwv huv tib si. Tiam sis tsis muaj leej twg cob tau tus nplaig. Tus nplaig phem thiab tswj tsis tau li, nws muaj taug lom neeg tuag. Peb siv peb tus nplaig ua Vajtswv tus uas yog peb Leej Txiv tsaug, thiab peb siv peb tus nplaig cem tej neeg zej zog. Tej neeg ntawd Vajtswv tsim muaj tus yam ntxwv zoo li Vajtswv. Lo lus ua Vajtswv tsaug thiab lo lus cem neeg puav leej yog tus nplaig hais. Cov kwv tij, tsis tsim nyog yuav muaj li ntawd. Dej qab zib thiab dej iab yeej tsis txhawv hauv tib lub qhov dej los ib zaug li. Cov kwv tij, tsob ntoo txiv yuav pias yeej tsis txi txiv ntoo roj, thiab tsob txiv hmab yeej tsis txi txiv yuav pias, thiab lub qhov dej daw yeej tsis txhawv dej tsuag. Lub tswv yim uas los saum ntuj los, nyob hauv nej cov yog leej twg txawj ntse thiab to taub, cia tus ntawd ua nws lub neej kom zoo thiab ua nws tes hauj lwm zoo los ntawm kev txo hwj chim thiab muaj tswv yim. Tiam sis yog nej tseem muaj lub siab khib, cib nyeej thiab xav ua tus hlob, nej tsis txhob khav hais tias nej muaj tswv yim thiab ua tau hauj lwm zoo. Yog nej khav li ntawd, ces yog nej tawm tsam Vajtswv txoj lus uas yog qhov tseeb xwb. Lub tswv yim zoo li ntawd yeej tsis yog los saum ntuj los. Lub tswv yim ntawd yog ntiaj teb li, thiab yog dab ntxwg nyoog muab rau nej. Yog muaj kev sib ntxub thiab muaj neeg ntshaw ua tus hlob, yeej yuav muaj kev kub ntxhov thiab yuav muaj ntau yam kev phem. Tiam sis lub tswv yim uas los saum ntuj los yog lub uas zoo kawg nkaus. Lub tswv yim ntawd tsis ntau ncauj, paub cai, hais lus zoo, nrog luag ua phooj ywg, hlub lwm tus, muab siab rau ua hauj lwm zoo, tsis xaiv leej twg ntsej muag, thiab tsis zais siab. Cov neeg uas ua rau sawv daws nyob sib haum xeeb, lawv yuav pab tau sawv daws ua tau neeg ncaj ncees.